Guys, tua hi ekin kin na dinga keiho inkong kahung doh hitan. Tuni hi Em hoi damlou jeh a hung doh ahitan. Ina kap kap jingin. Ina kap kap jingin. Nomo thouvin. Nomo thouvin, anu ahung thei tapon, naocha ahung thei tapon. Ahivangin le keiho hi lou thei lou a kalsong kahi ve. An heuvin kahung nave. Kal mo ko ve. Mi gari kal lou hin keiho a test kabol diu. Hello guys. Ichan kache thei ve. Kahung diu hin, ol mo lou ta, kahung u hin. Kilen lou lampi block kabol diu hi. Happy hi. Hi. Melody, hung nui hi o. Aman mask kibun ni lum de. Kadei o mask ta ti la mask hin kichoi hin kita. Hi. Jana goju jeh in lampi block gam tan gari. Ti hi jing tai. Guys, gari jong a-oh gam tai. Anga jong hi miho kiang a che gam tai. Veidin. Program kipat masangin miho touna ho ga tou pan pan uva ahin. Tuni kin hi nom te hi. Genthei ni hijongle, vaichat ni hihen, nopsah ni hijongle, dampet hihen, damlou pet hijongle, thina in eikhen masang sen, ngailu a, sasa a, kin bolpeh dingin, tunia kona, Pathen dan thenga, jih a kanei nahitai. Tun nang numeinun kanung hin jui in lang. Kei, ka inneipu tahbeh hi dingin, nop ni hihen, genthei ni hijongle, vaichat ni hihen, nopsah ni hijongle, dampet hihen, damlou pet hijongle, thina in eikhen masang sen, ngailu a, sasa a, in, tunia kona, Pathen dan thenga, jih a kanei nahitai. Loupina Pathen chang jo tahen. Amen. Lungset tah in sa kipan. Jembu pi toh khanin pasal pan hitin hin sei le kipa min te. Pathen dan thenga jih a kanei nahitai ti vetsahna le hetjingna dinga hiche khut jem hi kape ding ahi. Pathen dan thenga jih a kanei tai tia hetsahna le vetsahna hiche khut jem hi kabuhpeh nahi. Hitobang ma chun, numeinun jong pasalpa hin buhpeh intin, Pathen dan thenga jih a kanei nahitai ti vetsahna a hiche khut jem kape nahi. Pathen dan thenga jih a kanei nahitai ti vetsahna a hiche khut jem hi kabuhpeh nahi. Amen. Tua hi mipi. Mounu le moupa. Lamkai pu. Tanga ho khu le escort ho hi ve. I nopha pha le i ga don tiu. Ahi ti jong hi ga kisei e la. Mipi jong ga ngai tin arrangement bol ni bol ni tin. Louna hi, ijat ham hi jong hi ga kipu phei din, chomkhat ga ngai hite, jong hi ga kisei e. Mounu le moupa hung lhung tan. Hai, Hegin. Hung ding, hung ding. Nagaland ho te, NC ho, ina ko ve. Nagaland ho te, NC lam ho, Pune a che thei lou tai. Pune dingin, local ho, phat chomkhat ga hung ngai tin, nom tah in he diu ahi ho. Manja. Manja ho. Thil dang dang na ne ta hi ko. Amasapen a Manja hin kikou ding ahin. Hijeh chun Manja ho chu vote sa le nom mun in la le NC ho chu akikou tan ahi. Ani masa ho jong ga kino jeng un lang. Adang alu na ma hi le na kiu le un phante. Karbi Anglong ho chu. Thinglhang ho le Manja ho chu. Pune a hung go ma hi le hin son lo go. Ya hi, iti tah le hitabang hin bol dem ti hi na kinga lel jing kei a. Imu chan si na masanga, imu si iti na bol ta. Kiti si na, iti na na bol ta. Kiti. Angei mo lang ta si la jong na bang ta na lo. Kei mo kihou na khat ti ya tu. Tua hi thil ka pi to masang uve. Keiho jouse lah a dinga hi tu dinmun a khat, ni, mi thum avah. Amaho hi iti hi ding tam ti hi keiho hin ka taona man pen chu ti ti nai. Phat ti nai. Ami ngol taona jong hi gun dam ti jong ka nge. Iti hi ding ham. Ti pa hi ka topic mu khat chu hin. Tang langa khun ni a um in. Khat chu hile, Jangnomphai haosapu ahi. Tenga hile, khat chu hile, dealer pupu NK ahi, NK Jomhao. Hia, amaho hi iti hi ding tam ti a chu, mipi jong in ngah lel jing diu hi, ati ngah jing ahi ti ma bana ding hon hetna diu a. Tunia pa hi, neocha hi jong le thilpeh ka pe u na hi. Hi, athu hi khatvei hin phongdoh in kating, athil jong hi. Hiche hi advisor pu in, GMS advisor pu in, Pathen lungsetna jal a, ahung lhung ding kum thah, kha thah tenga hile. Tui lum tui sa a, ana sil na hon ding a. Ana sil tei tei. Advisor pu khut a konin. Nu GMS ti ta te na. Min ga kila le kipa min te. Photo kap ho chun kei jong half pant nei lah kha ni. Da he, ki hong ngai. Phot lou kichi um le, sa bona kisam chi. Chi hi het cheh diu ahin. Alim hi vel ima thupi lou ahin. Ajeh chu alen dom hin la te kati uva ahile. GMS min a kipe ding hi, i vet a hin apu sa e ama. Ane form dom jeng khat le kiti e. Atu, cha e, a inko a, ti tau te. A inko a. Ahung tong tha ding ho ha. Aman ha, a inko a. Me tam cha hi jong le. Nga thu me cha hi jong le. Aga tu ho me ba. An kum se cha hi jong le. Aga ne khom ji na di ba. Finance Treasury pu hin pe le kipa. GMS. Hung ding ho lo, hung se te hung ding ho lo. Chale pale group sunga member khat in kinei tu tu. Hiche hi ahile, het cheh diu ahi. I nop nop chu koi thei e. Dihtah sei ding e. Kol ho sem nau lou he. I nop nop koi dinga, koi theina dinga sem. Ahinla, akimanchahna hi ipi a kimang ham ti chu seilou a hetsa ahi. Hia chu, ahung lhung ding, kum thah lam teng ahile, hiche sunga hi. I dam u le von len kimu lou ding chu. Aneo neo kiti ho chu kimu sau sau ding dimset na um tei ahi jeh a chu. Hia chu. Kipah tah a chu hi advisor pu na kon mama ni ga satpi da kipah min. Ga ding ho no, ga ding ho no. Kipah min. Tu hin Chairman pu na kona i san diu hi ta jeh chun. Hiche hi ipi ahi hi na ho, he ko vele jeh chu plastic sunga um ahi. Ka thap ta ka si a, he lou diu hi. Hiche hi lungset tah in, sisi na. Ka ga dinsah lou na hi. Amani a hi. Kei nge hi le, nang le na chang se, kei la ka chang. Ki hong ta le. Iti ta le, ti ni mem ti le le ti le. Ai, pi cho jo, ai, ti diu, ka kine min. GMS Society group ho phat kichai ding hi ta le. Thil hi Phate dom a i chap lou le namu chen thei lou ding ahi. Hiche hi GMS group hon kinem tah a ahung lhung ding kum thah lam teng ahile Pathen jal a chapa melhoi tah hin nei hon na ding le Pathen phatthei boh chan hon a apa banga aman jong GMS chu sumil lou hel a GMS a dinga pan hin lah jom jing thei na dinga kin gong ahi. Hiche hi ahile. Golhang iti jong hithei, nungah iti jong hithei. Ahi kit in hiche pa hi. Hiche jeh a chu ipi chu hita jongle, kinep um tah hung hi thei lhon na ding le, pachanna nasatah ahin nei lhon na dinga, hiche hi chairman pun, GMS chairman pun khut a konin tiu te. Hung kipe son in tin, ache di jat. A witness nu khut na hung lut in tin. Ache le a witness pa khut na hung lut in tin. Advisor pu khut lut kit in tin. Ati ngai le, amani khut lut di lou he, ache di jat. Tun GMS chairman pun, pedohna phat chu, thil toldohna phat chu hin nei tan kipa um in te. Mi hi kum tamtah tah ana kidei jiuvin, ana kingai jiuvin, ahinla atam jong hi lolhinna aumin, atam jo jong hi pachanna ti ding ham, a fulfill uvin na. Lolhing tah in akingailutnau, ahilou a ki-itnau, kilungsetnau chu che to peh uvin akicheng jiuvin, ahinla khon khat hi akikhen jiuvin, amumal um behseh louvin akikhen jiuvin. Ahile, nang hi itih kum, itih phat na chu, hiche nungah Mary hi, hitoh nana kihet lhon a, ahilou ahile, itih kum a, itih phat na chu, nahung kidei lhon ham? Date hi ka melchih thei. Kei ei mu sanga kei ei het hin ma hin. Ken jong ama mu, ka mu sanga ama ka het ahi ta. Na. Ahinla kahung kihou pat nau hi sei khel lou le. Hello. Na jinu khu nahet di ba? Ajeh chu. Keini ka kimu kha on lou hi ama jong um behseh lou, ei jong um behseh lou kihi. Ahinla, ka ong a sita ama jinu hin. Kei thu hi ama koma na sei ji da, en ka het lou ka chu. Ama so na tai, kei thu na het na hi. Ya, kei koma chu sei ko ta kiphalam kit ji a. Ti khat a chu nau min ahile. Khatvei chu ei kou in pangin. Ji nei jengin. Nungah jong i hol te hi, koi na i hol ta kati le. Jom din na hun nungah khat a um e, ati e. Achu ken alim jong ka hepon, tournament nungah jong ka kimu tu tho e. Ama jong damna neilou volleyball thanom ahi. Ei jong i nem vang a volleyball thanom kihi. Ei ahi, ka kihet chu ka kihet, ama hi ka u sei chu hi jong ka he dih pon. Hou jong ka hou tho in, alou a le he jong ka kihe tho in, ama ka u sei chu hi ka he pon. Ahile, 2021 hita, 21 tam New Year manga jol in a ka chen a ka het chet ahi in, ka mu ahi in. Kei nungah number hi tapou a ka mo thum behseh pon. Atah tah a, ahi chu kana kiven ahi. Thusei le le, ava le le, ami number thum le le, min eiti di chu ka nop lou hin. Akho va jong chu koima chu number ka nei pon. Nikhat hi manja a ka hung suh le, ama jong hung suh in, Arunachal a ka che ko in. Hey, Mary, number pe ti, ka ti a. Number thum jong, number thum ahi pon. Ama jong chun, he lu nei ti, ka min jong ta he kit lou ahi. Tia chu, a number chu ka la a, as a friend, tubang a hi ka kihou lhon ahi in. Tia kona chu kus kus hou ta hi. Tia chu, ahivang khonunga kingai bang. Tulai ken ka sei jin kilungset kingai kiti hi ka tahsan hi, ka ti le i nuisat ji uvin. Hichu kichen jou teng bou kilungset kingai hi kipan dinga kana gel ahi. Hia chu, chi masang se chu kakihet thona kakoi ahin. Tuna kakitepna hona kona chu ngai vang kangailut ding tai tua hi. Kakideipi ding tai kati ahi. Hello. Amen. Hin pha min lang ken kahin sah ding mipi ho jousen khut hin beh diu ahi. Ama hung lam diu ahi. Ni loupi hung lhung ding hitang ajing leng Emmanuel tila. Mipi ho hung hin sah thei a. Teng tele. Loupi hung lhung ding hita. Ajing leng Emmanuel. Sile thila nemse dingin, jatang chate luplen na ding ni chu. Chu ding kipah na, ding kisang chu. Ngai tu cha, kum sa kam tu, chu i chan di. Oh, iti tup tam tem ko, iti hal kum tam tem, kal ke ding lo, hallelujah. Hello guys. Tuin khatvei din kin chu lolhing ten akichai in. Tua hi hall ho kiphit pet ahi. Laiya teni khui le mounu le moupa khel a tou hon ahin. Lim kila hon lai ta ahi. Hello. Hello. Amani chu future. Mo hi, gollhang fel tah tah, action team ho. Guys, hello guys. Kin kichai tai. Touna jong hetdoh ahitan. Guys, tutu chun Manjadam ati tiu chu kaga lhung uvin. Chulai hi ahitan, Manjadam chu koitobang mukha lou lai hon na ve uvin lang. Chulang a khu tui ahin, tua hi tui lhom lai ahin, tui tin lou lai ahi jeh in, tui hi lhom lheh jeng in. Kaloi ho hin, aga vet u hin, noi lang itobang em na ve u hitin, wow, hoi tama. Eng ser ser jeng in ahi. Hi guys. Hi. Hi. Lamkai pu hin ma hi. Lai khu ahitai. Mi tampin visit hung bol jia, album ho jong hung tho ji ahi lai mun a hi. Guys, tua hi achunga kalem pet u ahin. Ave uvo, wow, hi jing e na hi. Guys, tren tren, tung dung dung dung. Lai a hi album kaga tho u ahin, masa a chu, tua hi just kaga visit u ahi. Khatvei, ja. Amaho khu kijap tauvin ahi. Hey guys, tua hi Manjadam kadalhah uva. Manja lang kajot kit u tan ahi. Seipu with Sasang. Chilang peh khoi tai dam chu. Guys, nom lheh jeng e tuni kimanchahna. Tuni na thil neo chu na vah u nai mo, guys. Akit teng le iti che diu ham? Akit teng le, ken ga, Horny Beast, ken ga, ken ga. Okay. Gari a chi diu tai. Tuni, tu chung numei hong lou chu. Iti na gel vem? Ei vang nom kasa je. Wah, wah, gollhang dih ta. Ahivanga numei ho hi. Ahung teng uva hile ngaikhom neh thei don thei tamtah ngaito jiji uvin thil khat um e na, guys. Akit teng a hile. Ipi ti che diu ham? Kim kei a na. Chi tau te. Wah.